Kedamtang Aru niphai 25 arni, arni kangsam porphai kethom ra achitim apor malom Anti Corruption Youth Power of Assam Nilip aro ahin pen pherangke amei kangni. Pherangke amei along Nilip ahavar along kedamtang apor ahut EM kelongdunde lapen kachingthur pen danglok ove kimi atum voreng avarsai kelongdunde aputhaksi jasemet ardi pipon. Bangso pherangke amei kangni ahut Anti Corruption Youth Power of Assam mate ACYPA ahin pen pherangke amei kangni ahut jasemet Nilip, Duarbagori lapen Socheng Dhenta constituency kethom angbong ACYPA Karbi Anglong ameiphu Mohendro Kathar, kongchunbang Emmanuel Killing, dunmeiphu Jameson Rongphar lapen ACYPA Karbi Anglong District dunmeiphu Binod Teron atum pensi bangso pherangke amei phaponlo. Kedamtang ningkan ko-an pen lone Nilip ahavar along kemandunvek MAC atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council along EM anghoi pekponpesi MAC ansi padochotsi ke-ong. Bangso ajok Nilip ahavar abangke kachingthurdun avarsai kelongdun aphai jumhek. Jasemet ove kimi atum sorkar avoreng anghoi longdunde pin ajoine Nilip ahavar abangke paphihup khangjanglo pusi pherangke amei along ningjepon. Hai abang le sitame kedamtang apor ahut ason kalidet nangji. Non kevangji abangke development ahin abang pura chelang thek nangji lapen van thek nangji. Lapen apar ke isi kadimandun mate kehangdun abangke lahenlo. Je nelitum, ilitum hai abang le sitame, ilitum aphan KAAC ahin pen sitame district pen sitame EM nangpipivek nangji. EM nangpipilo tangte nelitum ta ejakong ko. Kopi apotsi neli bangso alam pudam. Kedamtang aningkan ilitum asar Pobitro Rongpi aphan ilitum si pahai pidunlo. Bonsitame alangliphan ajakong pipedet. Kopi apotsi ajakong pipelo pulo tangte, sakuri a-post Nilip aphan peon pen, chowkidar pen, akedang nok, akaprek kaprek a-department along, kaprek kaprek asakuri pusitame Nilip asor aphan pipedet. Pen Nilip asor inut ta longledet. Kopi apot? EM sa, EM kepalong thekthek apot. Lasi non kevangji arni abangke Nilip constituency along badu asong pen le MAC nangmandun sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen EM arpu pekponvek nangji. Lapen kehaivek abangphu atum EM chepalongdun thek nangji puta ningjeponthu. Lahai atum sitame langdamde lapen mane rapdamde pu aphan lagi pudam kali. Sitame alanglitum sitame kedamtang asong keklem le nangpo non duhu alanglitum chepahai lapen hailo pulo tangte alanglitum sitame kerapdamji lapen kelangdamji atok anu tovar pen danglok PMAY-G ahemso lapen kechepatu ahemso an sitame alanglitum kepidam pen alanglitum sitame puthot rat atum aphan kepachingthur mate Karbi Anglong aphan kepachingthurji aphan alanglitum klempon nangpo pusi neli District Vice President sitame ningjepon. Kali pulote nelitum ahin pen chesongponji lapen sorkar pen Nilip apharman along kepanong pipon ason avarsai do-an ta Nilip aphan piponvek nangji pusi Anti Corruption Youth Power of Assam mate ACYPA Socheng Dhenta, Duarbagori lapen Nilip amaiphu Mohendro Kathar ahin pen sodak pen pherangke athengno ningjepon. Si, ilitum Nilip ta develop jepon. Lasi labangso a-strength kave abangke EM nangpiponlo. Si nelitum ahin pen, nelitum abang lalo, nelitum sitame nangcherap nangchetongdunji, je EM jate jem, nelitum Nilip asor aphan EM nangpivek non duhu a-election abangke. Lahai. Koilamati pen Samson Ingti, lapen Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.